Gutiwe ibiheta ngabo kenshi yinjire idukoreko riduhe guhumanuka, riduhe kubona, riduhe gukemura, riduhe gutahura, riduhe gusobanukirwa ibyo ugomba kuri twebwe mu buzima bwacu. Yesu, umuntu wese ari hano reka be hano, reka umukonekte mu ijambo ryawe, kandi isaha mu bushobozi nahawe buva mu ijuru ku Mana, mfashe mpiri bitakuva ko byose mu izina rya Yesu. Mpagaritse ubushobozi bw'umwijima mu izina rya Yesu. Mpamagaye ubushobozi bw'ijuru bwuruke mu izina rya Yesu. Ugurira imitima yacu n'amatwi yacu agutahure kandi akumve mu izina rya Yesu. Amen. Ufasha ugatera haleluya. Dusome ijambo ry'Imana riri hariya mu Kuvayo. Narinda babwiye narisimbiye muri ya nama y'ubwenge. Mwihangane dusome umusiguzi igice cya gatatu ereka umurongo wa mbere. Ni ijambo rivuga ngo inyuma y'igihe haba hariho ikindi gihe. Inyuma y'igihe haba hari ikindi nibyo. Inyuma y'igihe haba hari ikindi gihe. Niryo jambo nirigo. Inyuma y'igihe haba hari ikindi gihe. Ego niryo jambo. Turasoma imirongo canke ibice bibiri. Sawa, tunyarutse hagira umuntu adusomera wa musomyi mwiza. Imana imuhe umugisha dusomere. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana yashingiye ikintu cyose igihe cyacu. Igihe cyacu. Ikintu cyose cyashingiye igihe cyacu, kandi igikorwa cyose munsi y'ijuru gifise akanya kacu. Yego. Hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa. Igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibyatewe. Igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza. Igihe cyo gusambura n'igihe cyo kubaka. Igihe cyo kurira n'igihe cyo gutwenga. Igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. Naho twoshaka tukagezaho. Yesu amuhe umugisha mwinshi. Niri jambo nagomba ko tuvugana ku gihe. Reka wongere udusomere muri Yohana, mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice c'9, udusomere ku murongo waho wa 4. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ku mutwe w'amajambo havuga ngo wavutse ari impumyi. Ku murongo wa 4, twebwe dukwiye gukora ibikorwa by'uwantumye hakibona, buhava bwira atawugishobora gukora. Amen. Nayo majambo Imana ibahe umugisha cyane. Twebwe dukwiye gukora. Twebwe dukwiye gukora hakiri kare ibikorwa by'uwadutumye hakibona, buhava bwira tubura ingene dukora. Yesu adufashe cyane. N'aya majambo agiye kutwinjiza mu bintu. Ndabibutse ko tutagiye guhagarika intumbero y'ivyo twariko. Ya teme zose za zindi ntabwo tuzihagarika, nabibabwiye, ariko turazikomeza. Sinshobora guhagarika zijya teme. Inama y'ubwenge na kijya gikorwa ibihe byose nivyo twinjiyemo ibijanye n'ijuru. Sawa, igihe kigirwa n'isaha, igihe kigirwa n'umunsi, igihe kigirwa n'ukwezi, igihe kigirwa n'umwaka. Hari igihe cyo mu mwaka, hari igihe cyo mu isaha, hari igihe cyo mu kwezi. Mu kwezi kwa kangahe? Igihe nasomye ijambo ry'Imana Abayuda ngo mu kwezi kwa 12 nimba kwitwa nimba ari daragi, ngo barasabwa igihe cyabo cyo gupfa kiragera, kirasinywa n'umwami ashira ku ikashi yuko igihe Abayuda bakwiye kugira gute gupfa kw'iyo saha kanaka
kuko kwezi kanaka n'ico gihe nyene Imana icishiraho ikindi gihe cyo kurokora abagomba gupfa. Imana ikufashirize gutahura igihe. Imana ikorera mu bihe kandi Imana ikorera ku isaha. Ikorera ku isaha, ikorera no mu gihe. Ego namwe nibaza igihe kimwe abasenzi bamaze igihe kirekire, mama Yesu aguha umugisha, barazi imyaka twamaze dusengera ako gace ko haruguru gusa, turi hariya haruguru tukaza tugatembera aha hantu. Twamaze imyaka ingaha babyibuka? Imyaka 5 twisonzesha dusengera aka kantu go kuzura n'abantu 100 barimo aka aka konyene ko hasi, abandi bari hajya hejuru. Aka mwaka wa mbere twisonzesha kugira ngo haza abantu ishwi, uwa kabiri ishwi, uwa gatatu ishwi, uwa kane ishwi, uwa gatanu ishwi. Turabura mw'ico gihe cyose twisonzesha kugira ngo abantu baze, tukamagara abantu wapi kubera igihe kitari bwagire. Ariko igihe iyo kigeze abantu bari hariya hanze. Ntuzocike intege ubonye ibihe bitaragenda neza, hari igihe Imana ibirindiye. Yabandi hawe bantere haleluya. Naduga ku misozi nkisonzesha nkamara iminsi 40, tukamara iminsi 30, dusenga wapi tukiyeza, tugasanga nta kintu Imana itungaya, mbere Imana ikadushingira inta ikatubwira hano ko ari bitaro. Muravyibuka? Iravuga ngo ndagize ibitaro, tukarondera abo bantu bazoza kwivuza hano tukababura. Mbega ubu barahari abantu baratonda baje kuvugwa indwara z'imitima n'iz'imibiri. Mbega abantu barakira igihe. Haleluya. Imana izishiraho igihe. Reka kwiyahura ngo nukubona bitaragenda neza, cyane ngo utegura imiti yo kwiyica, cyane ngo wiyanke, cyane ngo utimwikobo ku bantu, cyane ngo utumwikobo ku Mana. Nigihe kandi igihe ya ndafashijwe ndiko gafashwa. Haleluya. Ushobora kubura ukuntu kwikosa, waburaye, wabwiriwe, ufise umubabaro, ufise agahinda, nubona imbere nubona inyuma, mbere n'umutima wawe usa n'uwagucamwo, ibyiyumviro byaheze. Ariko hari igihe Imana irindiye igihe. Haleluya. Hari igihe hagarara mu gihe, rindira igihe. Haleluya. Kandi ugihagararemo neza, kuko hari abantu bitwara nabi mu gihe. Abantu bitwara nabi kandi mu gihe abantu bitwaye nabi barabishe teme, barabishe intumbero, barabishe ibintu byose. Hariho umuntu nagomba gusengera ku gikorwa kanaka, ndamuha igihe. Nawe atuye umuntu ngomba ndamurindira igihe kingana iki, kuko Bibiliya ivuga ngo musuzume abantu mugomba gusengera kandi bagezwe bongere bigweko. Ndamuha igihe kandi icyo gihe cyabura nk'iminsi 17 acarananirwa. Mu gihe nyene habura iminota 10 ngo yinjire mu isezerano, mu minsi 17 abarananiwe. Cyandavuga ati uyu muntu naho twari kumureka akinjira mu ico gihe yari wo kuzonanirwa, kuko umuntu ashobora guhagarara neza kugigeragezwa, cyane kubw'ubukene ukamukura mu gihe. Ariko kandi ndabibutse ko n'umugisha ukora umuntu mwigeragezwa iyo ataciye mu gihe ngo yigishwe neza. Imana igufashe cyane. Umugisha ni mwiza cyane, ariko iyo utaciye mu gihe ngo kigukontorore. Igihe kimwe nigeze kwiga ku ndirimbo. Mbega iyo ndirimbo ivuga gute? Ndayibutse ya 49 mukizanse, si 49 no gusenga 38.
38 niyo ivuga mu kizasesa. Mvugutira kandu ncure inkambazi umindure ako gacako yo mvugutira uncure inkamba zimvemo. Hari abantu bagomba gukoreshwa n'Imana. Abagomba gukoreshwa n'Imana abantu. Yewe. Ndafashijwe. Imana ifotora ibyo biganza. Ifotora n'imitima yanyu yose. Haleluya. Ariko ngomba nkwibutse gukoreshwa n'Imana. Ntuwave wibaza ngo bizogukorokerako. Ntuwave wibaza ngo uzovyuka ukoreshwa n'Imana nka Yozefu. Ntuwave wibaza ngo uzokoreshwa n'Imana mu buvugishwa mu ijambo ry'Imana mu gusengera abantu. Ubanza guca mu muvuguto. Kuvugutirwa niki? Kandi abantu batari bake ngaha kuvuga ngo ni bande bagomba kuvugutirwa n'Imana? Ni bande? Uziko bemeye? Mana shi. Muragomba Imana bavugute. Icyo ngomba gusa ejo twari ku ijambo rivuga ngo Imana yo mu ijuru uyisaba inkomezi kugira ntutsindwe kuko batari bake mu muvuguto niho bananirirwa. Uraburara ugatuka Imana. Uraburara umugabo aragukarira akagutuka ngo ibasiga amavuta. Mwibajije ngo ibahibiraya. Mwibajije ngo ibahamata. Umva sawa ariko Imana yompa abantu nkamwe yoba imfashije no kuri kose. Repentance yoba yuzuye ubushobozi bw'Imana. Mbega repentance wowe ubaye ikirange urangiranwa we Mana yanje aho mwoba mubaye nka emwe sinzi Imana irashoboza ibyo mwemeye bibabeko hanyuma kandi mubihagararemo neza muhagarare neza mu muvuguto atari abandi barara ejo bagakora ivyaha atari abandi batahanze ejo bagahe bishengero ngo nijyabaradi atari abandi basohora mu nzu ngo nakoze muri famiye none nibanje kundana. Iyo uri mu muvuguto ukura imyikomo ku bantu ukura amaso ku bantu ukura amaso ku bantu kuko n'Imana ibirikira gwirara iragutengeneza kandi igiye kugutengeneza ihagarika abantu bose bakubera inyishu ikabashira kure yawe. Ibashira kure yawe. Yobu yavuze ngo ndaba higa no hino nkayibura naraba mu gihe cyo gukora nkayibura nayihamagara ntinyitabe. Yobu niko yavuze. Apana nguvumba ngo naje ngo ngwaye ngo ntiyanyitaye. Ntabwo ugomba kuvugutirwa umuvuguto w'Imana. Icyo gihe nararwaye ndakubitika ndashaya nagira ndasenga Imana ngo ndakwemera none nkiza ikaraba hiki abantu bose baratangaza amatangazo ko ndiwo gupfa umwaka wa mbere imyaka 2 ndagurisha udutongo abantu nabo nasengeye nabo nazigako bose baragera igihe batandaba ahubwo bavuga ngo Yozefu yakoze ivyaha. Nta wundi muntu Imana yohana kujya n'ibikorwa yayikoreye n'amasengesho asenga atakoze ivyaha. Muvuguto hikira kuvuguta na Pasitori yarandongoye icyo gihe nari mwarimu. Pasitori nawe yarandongoye arabivugisha akanwa neza na neza ati wewe naho utabivuga ivyo ni bihano by'Imana. Seme hiyo ni vimbo ya Mungu. Wari kundemesha wari kunyubaka wari kumba hafi abariwe ansambura neza 100%. Atamu mu Kirundi atamu ntabitumye jewe nye nabije wabyibwiriye.
aho n'igihe naravye hirya muri Cofatu Dawidi aravuga ngo nunamuriye amaso yanje ku misozi ndabura ikintaba ariko ndahandi ubutabagwa kwanje ko atari kuwiteka yari mw'ijuru n'isi. Ndabuka ico gihe maze umwaka n'igice mu nzu ntazi izuba ntaraba hirya no hino. Sheri wanje nawe araza arambwira ngo rega ntazi hanze ingene bimeze ngo rega ngo abana baraburaye ngo none bigenda gute. Amaso zarazengera Pasitori avuye hambwiye ivyo abavuga butumwa barampevye dukorana nta muntu andaba ishengero ryaribagiye abana bageze ku rugero rwo kurara ubusa Pasitori ankubisa amacumu madamu wanje ankubisa yandi ntangura kubwira Imana mana urabaho canke ntubaho. Imana ati ndahari kandi ndagukunda. Mbugutira nitafatiga kantiki Imana iragera ahantu irambwira ngo ndiko ndaguhingura numva ijwi rimbwira ivyo bintu ndavuga ati mu bihe byose burya abantu baririmba indirimbo batazi iki gice n'igihe bazoba bakigezeko ahasi nzovuga nzoceceka nzoririmba ibindi bice uyu muvugo tunandenze. Yo haleluya. Ariko yari kiramvuguta ngo nzobe imbere yawe nkwikije vyangombwa. Reka turabe kuvuguta umuvuguto kuvuguta. Muramaze kubona abacuzi bajya bakubita bacura imipanga imihoro canke imbugita n'ibindi. Hari ahantu bita umuvuba. Hariho uwo muvuba ni ikintu cy'urushato cyangwa reka tuvuga akantu k'ikizungu basi tuvuga k'ikizungu niko mwomenya hano. Hariho akantu k'akamashini k'akamoteri bahuhisha ku mbabura kameze nka vandarateri imbabura umuriro wose amakara agahinduka umuriro gusa yo basize hajya rero abahinga bo gucura canke babita abacuzi nyene iyo ijya mivuba baba ari utuntu baguma bagira gutya baba ariko bavugutira icuma kiri hariya mu muvuba kigashuha kigatukura kugira gicure nimba ari ishoka nimba ari umupanga nimba ari imbugita agomba kuyihingura n'ikindi kintu abanza kugishyira hari kuko ubundi icuma utagisize hariya iyo igukubise kica kimanyuka cyangwa kikavunguka ariko iyo wagituriye ukagicanira ugikubise kiragororoka kirabandana ukigonze kiragondeka kubera kiba cyanoze n'umuriro. Iyo umuntu ataravuguta yo umucuzi agishirayo akagiturira hajya cyatukuye sana akagikurayo agashira ku ibuye agahonda kigafyonyoka cyoroheje cyane. Iyo gihoze agisubizayo agavuguta umuriro ukaka hamwe n'urubeya rwakaka icyuma kigahinduka umuriro akongera akagikurayo akakigonda uko agomba kikagondeka kitavunitse. Iyo umuntu ataragondwa iyo umuntu ataravugutwa aba ameze nk'icyuma nicyo gituma ubwira ijambo bakakubwirira Imana ikuvugute wuzure mpemu. Abantu bamaze kuvugutirwa bakavugutirwa sana baba buzuye ubushobozi bwa mpemu yera. Iyo bavugutiwe baroroha, iyo bavugutiwe baca bugufi, iyo bavugutiwe barihangana, iyo bavugutiwe na mpemu yera, iyo bavugutiwe n'ijambo ry'Imana, iyo bavugutiwe n'ijuru baraca bugufi. Uwari muremure uwari gihangange uwitana Juda nyamuyera akaba muri we akamuhindukiza akamutatsa ingero akamukosora. Ibiribwa mu ijambo ry'Imana rigisha rigahana rigakosora rigatoza imbere umuntu. Haleluya. Yo urazije uko nyene ukumbona nubona ko ndi umuntu muto ntaravugutirwa nari umuntu wiciye w'umwihebye. Igihe kimwe twigeze gutangura
intambara yo kugwana mu isoko. Mu isoko ndaremuzi isoko. Isoko yewe iriruka ndaba umusazi neza na neza nora amabuye kubita ibigombogomba by'ibiti ibiti mubwira gizishe isoko ryose riraremura biriruka rirata ibintu nanjye nyuma yaho abantu bampagurukiye bazana ibihiri n'ibiki ndatadomoka ndiruka. Uravye ibiro fise bitarenga na 50 isoko ryarimo nk'abantu ibihumbi hafi isoko y'umuntu ataravugutirwa. Sinzi ko Pierre yibuka umunsi umwe, hari umunsi umwe nari kwibarabara nicaye, uyu mugabo Pierre na wene yarafise ingorane, Imana mutabari, yaramutabaye duhagaze gutya je niviriye ku rusengero turiko turavugana na Pierre, duhagaze gutya haje umugabo umwe gihungu cy'igisore cy'inguvu kabisa ciruka mwico gihe cyacu, yari uwa mbere witwa Kibibi, uravyibuka? Yari uwa mbere hafi muri Afrika byiruka hakaba uwa mbere. Satani ategura inama y'ubwenge kuri we, ariko mwijoro nari nabonye niruka mbona turi urumva Shetani hafi w'isi yose, mbona ariko aranyirukako, niruka nkabona agomba nyice, niruka nkagomba fate, ndi ijoro ryose ryakeye ndiko niruka, hari urugabo rw'urudayimoni ruteye ubwoba, mugabo nza kurangiza mbona rugomba kunyica rwankiriye ishari, ariko ndangiza mbona ndarukwepye ntigwamfata. Ndibaza urwo runtu, nibaza ibiza kuba biransiga. Kumva inama y'ubwenge yateguwe duhagaze gutya kwibarabara turiko turavugana na Pierre, uwo Kibi batangura kugwana n'umuntu, barakubitana nanje ndi haje bariko barashwana. Erega Pierre baragiye ngo agiye kubangurukana, abitamo ngo reka. Erega ngo rugabo Kibibi rucarure ko gwakubita rwataka Pierre. Erega Pierre nanje mbona ati baranyicanye umuntu, nza gusemera ati reka abaretse Pierre yirutse kuri jero. Ayo nabonye runyirutse ko ndavuga taha, uravye uko ruri n'ingene ruri aha ngomba kuyanyaga. Mugabo se niruka ngo siko umuntu abo wa mbere muri Afrika, ariko Imana dira ngo Imana data, haleluya, ariko ndakunda Imana, haleluya. Mana izitambika nababa nyirukuru, uzosengere kuba nkuko kwanje, uzobe muto mu bihe byose, uzosengere Imana iguha ubushobozi, haleluya, ubushobozi bw'amhemu yera, ubushobozi bwo gukorana n'Imana. Sinzi yaza kuba Elisha ingene byari kugenda, cyane yaza kuba Auguste, mwari Auguste, sawa, haleluya. Numva no kwiruka ruraza rurasumira nca ndiruka ikaburimbi ryose, ndariha ndiruka nakebuka gutya nkabona rugomba kumfata, ndiruka aba narirutse nko kuva ngaha kugera ku kiraro rutaramfata urwo rugabo, ndumva ko atari jewe ndiko ndiruka. Harageze igihe numva umenga sindiko ndakora hasi, numva umenga marayika yaje yahinduye ibintu biteye ubwoba, si jewe ndiko ndakora hasi, ariko nakebuka gutya nkabona ukuboko kugendera hano kw'izosi, ndavuga ati karabaye. Mva mu ikaburimbi nkatira ku kibuga cyo mu Cibitoke kuri centre ahantu hafi y'urusengero kwa Katolika, ndiruka pe ndabona nahone ruramfatira, hari imvura yari yahise, sinzi ingene mpemu yera mpayiyerekwa, nabwo ruguma ruviza jewe gusa, ruraba jewe kandi nta muntu n'umwe yari ahari, n'aba Pierre ntibari bamenye iyo twagiye, abantu barakomye induru baradukurikira baratumura,
nta muntu n'umwe yantabara iyo rwafatiriye rwaca runiga ishavu rwagomba guta kuri piye ubwo rwagomba guta kuri bamwe bariko baragwana yarihereza kuri jewe ariko bwira mugenzi wawe ati nani tugeze mu gahinga tugeze mu ishamba ata muntu atabara ariko imana izitabara numva mpemu yaramaye yerekwa ndagenda ntumbera uruti neza rwari ruhari rw'umukaratusi ndarutumbera ngomba kurugonga wewe ntarubonabona jewe cyangwa rukatera guca n'izungurutse ukusubira ino nawe aca kuri cyangwa ahindukira asubira iyo mvuye byarabaye bikomeye rwaravundagaye rurakomereka abo uwa mbere muri Afurika ariko nanjye mbu uwa mbere mu kwiruka mu cy'urutonde icyo gihe niwe yari uwa mbere niwe yaragezweho ariko nanjye asanga ndi uwa mbere mu gusenga we yo haleluya yo haleluya imana igushoboze iguhe icyo abandi badafise mu gatondo barabikurikiranye bajya mu manza sinzi ingene byagenze na ba Pierre nibo bagiye kwitwara jewe wanje gwari gwaheze yakuvuguta kura amaso ku bantu kuko imana yo mwijuru ibasha kukugirira neza ku rugero ruhambaye imana idufashe cyane abantu barampeba bose bose mfata umugambi wo guhagarika icyo gice cyo kuvuguta tugeze mu kuririmba icyo gice sinasubira kukivuga kuko narakubititse ndashaya hamwe ata muntu n'umwe yontabara ariko imana ikaguma imwereka ndi mu bikorwa imana ikaguma imbwira ko inkunda imana ikaguma imbwira ko igiye kunkoresha imana inyereka ibi bikorwa ndimwo kandi hageze ko abantu bose babonye ko napfuye ibintu byose byaheze ibintu byose byapa ntabwo none manzo bizogenda ngo ndagukunda uri umusheri wanje ndagukunda ndakuzi naragutoranije nzobana nawe none banzubana nanje mwiribihe banzubana nanje mwiribihe mani gahoro ibintu byancumise mu buzima s'abantu s'abakristo bampevye nacumiswe n'uwo mupasiteri yambwiye ivyo bintu ncumitwa na madamu wanje ambwiye ngo abana baraburaye maze umwaka n'igice ntazize gukora isi ariko mu nyuma nzanumva ijwi rimbwira ngo ndiko ndakuvuguta umuvuguto naciyemwo siwo nawe uzocamwe umuntu wese agenda agira umuvuguto ingene imana imuvuguta ariko ikibazo uhagaze gute mu kuvugutwa kwawe uhagaze gute haleluya kuko umuntu anezera imana iyo yahagaze neza mu kuvugutirwa ingene ahagara mu kuvugutirwa ingene adahereza imana ku mafuti amafuta atayashyira ku mana ingane adahereza imyikomo ku mugabo wiwe ku bakozi b'imana kuba bakorana hari igihe umuntu abamo ariko aravugutirwa ariko arigishwa agatangura guhereza ingorane ku bandi guhereza ingorane hehe ku bandi igitumye ntagera aha ni naka igitumye bitagenda uku ni naka niwe yatanguye oya ibyo azoba ariko arakora byose bituma uvugutirwa ni misiyo yahawe ari ku kazi k'imana narivuze ngo ari ku kazi k'iki ari ku kazi k'imana hari igihe n'imana ihagurutse umurozi ari misiyo yahawe ntazokwica ariko areka arakuvuguta gusa yewe ntuzopfa mushike oya umurozi arahaguruka wowe yibaza ngo aje kukwica ariko imana ariyo yavuze ngo genda umuroge wowe akakuroga atazi ibyo ariko arakora ugomba kwigishwa wongere uvugutirwe akakuroga bikaba yaba ari umurozi ari hano nari kumugira inama nimba ari hano nimba baragerageje umuntu kabiri gatatu kane reka mugishobora muhebe ariko protection ariko warapanze umuntu biranka none mwe mwibaza ko ishengero nk'iryo bura nk'umurozi ntibishoboka
ntibibaho. Abarozi bakopa turi kumwe, kandi umurozi araza kugira ngo uraza umurozi nari ari shengero nari ndongoye ryarimwe umurozi. Uwo murozi mwa bantu b'Imana yakunda gusenga. Uwo murozi mwa bantu b'Imana yakunda kwakira abashitsi. Uwo muntu yarakora ibikorwa byose bibaho, abantu bakamunugwanugwa, ariko warari ibikorwa akora ukavuga tujya ntiyo bari umurozi kwera. Ariko byaratinze birashika aragaragara ko ari umurozi. Yego, kandi Imana yaramukosoye iramuhana. Naramubonye pe, hari n'umuntu ari ngaha aramuzi, sinirwa ndamuvuga, iramukosora amaboko yose pa, mu kumuhana no kugira uwo muntu apfe. Yapfuye amaboko yose yacitse. Inyuma yahahuramo ingorane zikomeye cyane. Umurozi ariyeza arakora ibikorwa nejo bundi reka gendana na benshi wizere iyo mu ijuru gusa. Haleluya, wizere Imana yo mu ijuru gusa, abantu barahinduka. Ntuzobone umuntu akora ibikorwa bikomeye, ntuzobone umuntu yitwa ngo n'uyu. Hari abaza gusa baca amanota bagomba kwinyegeza mu bikorwa kugira ngo ntibamenye ububi bwabo bakora, kandi Imana ikabareka bakakora. Yavuze ngo reka bikurane. Umunsi umwe rwafu n'ubunuhe Imana izovyimenyera ingene bikorera. Reka bakorane bakwivugira. Nariko ndavuga kuvuguto, ariko nako karagaciyemo. Haleluya, Imana iravugutira ico gihe. Ndavugutwa bongwa gushikaho mpindura isengesho, ndavuga ati ndabibonye, umuvuguto wuhindure uzana uwundi. Yesu, nasomye ijambo ry'Imana. Yesu igihe yariko ageragezwa mu bintu bitandukanye, Satani aramugerageza. Inyuma yaho ngo abanza kumureka gato, agaruka ikindi gihe. Jewe naraciye mu mivuguto yose ibaho, naraciye mu mivuguto yose ibaho, naravugutiye. Umudamu wanje yaramvugutiye, Satani yamuciyemo, ndavugutirwa ku buryo bukwiye bwose. Ndavugutwa mu bukene, ndavugutwa mu bugwayi, ndavugutwa mu bintu byose, mu majambo. Nta majambo ahari ubu yontera ubwoba, nta n'amaso menshi ahari yondaba ngo ngire ubwoba. Mushake mugwize amaso menshi mu ndaba, mugerageze kundaba. Haleluya, byose ndabicamwo kugira ngo nze ntunganye. Cyane Imana yari izi ko nzohura n'abantu bameze nk'amwe, barimo ibibazo by'ingo, ibibazo by'ubukene, ibibazo by'amajambo, ibibazo kugira niwashika utangura kumbwira ibibazo, sinca ntangura kuvuga ngo urumva rero ngo Imyaka oya n'umuvuguto. Hari ibintu binaza mbere ari misiyo, rimwe na rimwe niwabona abantu bariko barakora uvugutirwa n'ubwo buryo, ntuzobange kuko baba bari kuri misiyo y'Imana. Muracakunda kuvugutirwa cyane? Yesu aguha umugisha pastor. Imana iguha umugisha, kugira neza cyane, iguhe umutima wawe wifuza, ikuvugutira ikure hanyuma iguhindurira ibihe kugira ngo ube mu bindi bihe byiza, kandi ubyakire mu izina rya Yesu. Kandi ndakubwire mutumishi, umuntu nta muntu n'umwe ahera mu ishuri. Ishuri riza rihera rikarangira. Umuvuguto ni ishuri ry'Imana, kandi iyo rije, kandi nta n'umuntu n'umwe yoronka grade cyangwa yogera ku rugero ataciye mu ishuri. Oya, kandi ishuri ntiryorohera abantu bose. Wari we wese yageze imbere y'ikibazo n'ikibazo nyene, ariko Imana irangize ishuri umazemo igihe, hanyuma irangize kuvugutwa umaze iminsi uvugutirwa, hama ikwinjije mu masezerano yawe w'izina. Amen. Muvuguto Mana. Haleluya, urashobora gutera haleluya, urashobora gutera haleluya.
kuvugutira yaratuvugutiye imyaka 5 hano dusengera abantu 50 ariko igihe gica kirashika ubu turi mu gihe cy'ingorane zimeze gute nziza turi mu gihe cy'ingorane nziza aho tutaronka aho dushira abantu batubera benshi tukabura aho tubasha none mubona ikibanza ko cyacuzuye izi ni ingorane nziza ariko twarasenze imyaka 5 6 dukoboka duhamagara abantu 50 igihe nticari bwagere biraduga reka ndakwibutsa isengesho ugumusenga riguma haramu gipanga birasaba kuhagarara neza mu gihe ukarindira igihe kugira ngo gikore igihe kikaduga mu ijuru kikagira dose kigahindura ibi dose kigakora ibintu kikaguhindukiza kigasangura kwiye ukaja ku munzani ugasangura kwiye ugahindukizwa munzani w'amajambo ugasangura kwiye munzani w'umugabo ugasangura kwiye uw'ubukene ugasangura kwiye uw'indwara ukawujako umunzani ugasanga wakwijije ibiro igihe kikavuga ngo vrema uyu muntu akwije ibihe ifo yuko ndamuduza promotion uragomba kuduzwa kwizibiro uragomba kuduzwa kwizibiro ngo yapimwa asanga ntashitse ngo none uwo muntu arakuwe kuki ku ngoma kubera yapimwa agasanga ntakwiye igihe cyose uzosanga ibiro bidakwiye uzokurugwa mu bikorwa wari kurakora kubera iki wapimwe niko Nebukadineza yabwiwe Imana idufashe cyane niko bivugira igihe Imana yagendera Adamu na Eva ku gihe cyanke nta gihe cyari kibi Bibiliya ivuga ngo yamugendera sangapi sa ku kagoroba cyaba ari igihe cyane mugoroba bisigura ku mugoroba ugeze w'ukwi Imana igendera abana bayo mugoroba bwije mugoroba igihe n'Imana yagendera Adamu na Eva ku gihe umuntu umwe w'umutunzi cyangwa se abantu benshi bavuga ko ubutunzi bwa mbere ari umwanya iyo utaronse inganuko udakoresheje umwanya neza urashobora guhomba kubera utakoresheje umwanya gute neza igihe ubutunzi bwa mbere n'umwanya igihe Imana iguha igihe cyiza kandi umenye kugikoresha iyo udakoresheje umwanya neza ibintu byose bigipfa kubusa hari igihe cy'ubuzima Imana kandi ndababwira igihe n'igihagarara waruzi ngo igihe gihagarara igihe kiguma kigenda kandi igihe nakubwira ikindi kintu igihe kirakumara wowe ntukimara iri jambo ntiwaryumvise igihe kirakumara ariko wowe ntugirane igihe kirakumara sivyo mutumishi igihe kirakumara coco igihe kiguma ari kwa kundi twavutse izuba riseruka kwa kundi rirenga kwa kundi ici imvura ari kwa kundi nyene izuba ari kwa kundi tuzosiga ari kwa kundi ariko twebwe igihe kiguma kitumara imvi gusaza nibaza ngo uko umunsi uvuyeho ari amajambo abantu b'abakuru bakunda kuvuga iyo bariko baritwa ngo umusaza ngo je ndakuze wa mwana we ngo nitungana ngo ndagusumba ahubwo ntamenye we ko agiye ariko aragenda ahubwo umuntu akomeye cyane n'ujya mwana agifise ibihe agifise igihe cyo kubaho wowe agiye umusumba mu biki igihe cyakujanye uri kuragenda turiko turagenda ahubwo abo kwiyemera ni babana bakiri bato bavuga ati twe turacariho rutatujaniranije tukazogera mu za bukuru imyaka yacu iracyariho none umwana afise imyaka 10-15 narijya azogera mu 60-70 wumva atagifise igihe none abo afise 50-60 usigaranye iki ko wagiye ariko rero abazimu bateye bafure n'ibiki igihe koresha igihe neza Imana iguhaye amahirwe y'igihe kibyaza umusaruro
Imana ishimwe. Duhaye amagara yo gusenga, senga byagutosha. Mfasha twumvira ijambo. Igihe gikoresha, dukore nk'abantu badafise igihe cyo kubaho. Berize, dukore nk'abantu badafise igihe cyo gutakaza. Kora Izayi, ririmba ushaka upfire kuri podium. Abantu nibakubona witerera hejuru, kompoza ijoro n'umurango, ririmba, kora, senga, nezereza Imana n'iki gihe guhaga. Kuko ejo hazoza. Ntuzimwesha nkuko wimwesheje. Tuzokwisokoza. Uzofata igisokozo kimwe cy'ikwarukwaru uryamike gutya imvi. Akubitaje bagaconga hano bakagira kasinzi ngene bavyita, ivyo ntibizobaho. Zofata ikimangu cya kindi cy'ikwarukwaru uryamike gutya gusa. Naho uzobugiriwe amahirwe. Cyo ni igihe nikizokwemerera kushobora gusiga ikirato, nikizokwemerera uzokwisohokera gutyo gusigihe. Koresha igihe, koresha igihe. Niba gikoreshe ukibyaze mu musaruro, hoba mu kurondera abantu, barondere mu gihe gikwiye. Amasengesho, koresha igihe. Yo mama yanjye, koresha igihe. Igihe kiriko kiragenda. Reka ndababwire, mwabakobwa mwe n'imisoro, nutakoresha igihe mu bukobwa bwawe n'ubusore bwawe ngo ubane n'Imana, ukorane n'Imana, niba ari umugore uzoba umupagani. Fodasi va hasi. Kikintu wacumvise, kikintu gitahuye. Haleluya, amen. Nta mugore w'abana 7, w'abana 8, w'abana 10 ashobora kukizwa kugera ku rugero rukomeye atatambuye neza imbere y'igihe. Ntibishoboka. Mwabakobwa mwe, koresha igihe. Ukiri mukobwa, senga, kesha, irikire, gira bagage izogusoza igihe ndizobikuza. Gira bagage izogusoza igihe uzoba uri kuragwara, igihe imyaka izoba iri kirakumara. Ugendere ku byo wizigananye, ibyo waziganisha. Oh yes, haleluya. Nicyo gituma ikimonyo cyavuze ngo kiziganiriza ibyo kurya byacu bizogifasha mu gihe ikirahari bandugu yangu. Ikirahari kirya amagaragezo. Yo, niwabona umugore ukamubona uko ari umugore, uzoca ubona ishusho yiwe y'ubukumi bwiwe. Niwabona umusore ukabona umugabo, uburyo azoba ameze, uzobona ishusho yiwe y'ubusore bwiwe. Igihe uzobona umuntu yubaha Imana ku rugero rukomeye, uzoca ubona ishusho akayubaha ari umugabo, uzobona ishusho y'ubusore. Mu busore yarara mu rusengero, mu busore yaduga imisozi, mu busore yarisonzesha. Uzoca ubona ishusho yiwe. Abagabo bo mw'iki gihe ni buri abantu bahiriwe n'abantu niba. Haleluya. Ngiye gutangura ahubwo guforoma cyane biteye ubwoba. Mu minsi iza ngiye no guca inkoni ndazikoresha, ariko inkoni sinzozikoresha mu ishengero. Ndaza aho nzozikoresha inkoni, ndazifise ahantu nzozikoresha mu ishengero. Mwebwe muba mwibereye nk'abana, ntaho bakubita, ariko ndaza aho nzozikoresha kugira haboneke umuntu ameze nka Yozefu adakubiswe. Ntiyoshobora kuboneka umuntu ameze nka Yozefu. Igihe kimwe nafukamishije abantu, abo bantu ndabavuga ati dufukame, umuntu avayo ndakubita. Turafukama isaha ya mbere, isaha ya kabiri ati biranze. Yagira arafata hasi akarambarara ati ntakubita, subirayo. Urabyibutse? N'umunsi umwe ntibashobora.
ngomba asubire ndaguforomerera kajya kari gatoya ubu nazanye kandi ngomba ndakutunze ku rundi rugero no kubona wicaye ku iyo ntebe nuko wemeye ugaforoma gatangira ngomba warakibutse navuze ngo kugira intumbero atakiyisu intumbero atawe kugira intumbero atawe yihagarika naho wopfa ugapfa basi uri kuraja muri iyo ntumbero ugapfira ku rugamba nyene siko nari umuririmbyi siko yaririmbye ndabyibutse umuririmbyi yaririmbye ngo umusirikare wa leta y'isi ahora yiteguye kurwanira igihugu cye agaharanira kugiteza imbere kugeza ugapfuye adahemutse natwe rero nshuti bavandimwe turabasirikare ba leta y'ijuru haguruka uhangane n'ubutwari bw'umwijima n'iby'igiciro kugwa ku rugamba rw'umukiza barikiwa haleluya kugira intumbero atawihagarika haleluya n'igiciro kugwa ku rugamba rw'umukiza sanza ari twembi tuyizi gusa ishengero ryose turi babiri Imana iguheze uwera wa Isirayeli Imana ya Aburahamu na Isaka Imana ya Shadrake na Meshake na Abednego abantu bo bafise intumbero kudusubiza inyuma kuko iyo tuja ntibahabona abantu bo ntitubona kumwe dufise amaso ataraba hamwe twebwe turaba mu ijuru nabo bakaraba mu isi neza hanyuma igihe ciwe gishitse umushire ku bunzani haleluya iyo usanze umuntu akwije ibiro hari ikintu mukorera ndagushimiye mugirire neza muhe umugisha mukura ahantu mushikana ahandi kiyanza c'Imana kibane nawe iminsi amaze mwana siyasigaje kandi muri iyo minsi amaze hari mu bihe bitoroshe mugeze ku bindi bihe takarabasike tutemeneta takarabasi rotekemene tuta aha ndakumva papa losi ndakumvura Imana ndakumvura Imana ndakumvura ihame ndakumvura kora ndakumvura ari ndakumvura ashoboye ndakumvura yeshaga ndakumvura ikuba tugendera ndakumvura ikuba duza abantu tupasi rotaka mu mpemu no mu buryo bw'umubiri urakoze mwana ko mbonye uri kwisenyutse amen toka pasi haleluya toka rabasi igihe yo haleluya nikondafashwa haleluya nikondafashwa haleluya abakobwa baza baja mu gihe cyo kugeragezwa akaba ari cyo bahomberamo cyo gupimwa akaba ari cyo bagirana bahomberamo abakobwa naho bahombera ndagukunda tego turakundana te ati sawa twapanze imigamba akakurona mukajyana n'iwanyu ukamwerekana nawe ukavuga ngo byarangiye ngo n'uwanje aho ari mu bihe byo kugupima uriwe igihe cyose hatanguye fiyansaye ni igihe cy'ibipimo ni igihe cyo kugirana gupimwa ntabwo wibaza ngo uburabo wiwe oya muba muri ibihe byo kugirana byo gupimwa amupima umupima aho rero abantu barahakomerekera urumva ngo ndagukunda ngo nawe ko ndagukunda bisa yuko ngo unyereke urukundo ndagukunda urundi rusumba ubwo mukundana n'uruhi haba hajemwo urw'abazimu biramugenza we ati urukundo rw'iki rw'abazimu haba hajemwo urukundo rw'iki rw'abazimu nawe rero wari ufise urukundo rw'Imana kandi yaje yiyambika umufete yaje yiyambitse umwambaro w'ikintu kanaka ngo aragukunda hajemwo uw'abadayimoni urumva ngo ndagukeneye ugatangura kurendeka agakora ku mabere ukarendeka agakora ku gisusu ukarendeka akaduza impunzu ukarendeka mu izina rya Yesu
igushobotse kuba mu gihe ugihagararimo neza. Igihe cyawe ugihagararemo neza. Igihe kigira ibihe bibiri byonyine. Ngomba ndangize senge. Abarimyi bagira ibihe bibiri. Igihe cyo kurima n'igihe cyo kugirana kwimura. N'Imana nuko igira ibihe cyo kuvukisha umuntu no kumukomeza no kumutreninga ikamuhingura, aho irimo biki igihe cyo kugirana kumusoroma agataha mu ijuru. Iki gihe rero uri kurahingurwa, hagararamo neza. Isayi hora umuhungu wanje, hagarara neza Isayi. Muri korale mundirimbo uri kuraririmba, bera amahanga icitegererezo, abakobwa bakubone nk'umuntu akijijwe, abagabo bakubone nk'umuntu akijijwe, abasore abatambakazi, indirimbo uririmba zibubake atakindi kintu na kimwe babona. Reka duhagarare n'abatumwe n'Imana, reka duhagarare nk'intumwa za Kristo, abantu batubone n'abaje kurokora ubugingo bwabo. Oh, haleluya! Ishengero abantu bazanwa na misiyo nyinshi. Nwaza wibazanwa ni misiyo zo kuja mu ijuru gusa. Abo bose buzuya babundanya ama misiyo inama z'ubwenge. Nama z'ubwenge bamwe ni intumwa za shetani, muguma mucungana baraba gusa, baraba. Ariko Imana izokuvutura sha, izokuvutura ucunguraba gusa, natwe tuja ku mavi. Umunsi umwe uzoca yakuranduye. Komeza banda ni inama z'ubwenge. Baza abakobwa baza hano, bamwe baje kuraba abahungu nabo baje kuraba abakobwa. Dukobwa dukijijwe turi hariya nitwo tutagwaye umugera, abari twondondera bakaza hano batakijijwe, akemera bakamubatiza mu mazi menshi, apfitse uriya muntu gusa. Yaheza ati wapi, akaca bivamo. Susenga kugira Imana ikwereke umuntu by'ukuri yaje kuri misiyo y'Imana. Haleluya! Igihe kigira ibihe bibiri, kandi n'ishengero naryo rirafise igihe. Ngomba shike rero ku kantu karyoshe kanyohe twagasomye hariya muri Yohana 9 ku murongo waho wa 4. Niho twasomye ngo dukore hakiri kuko mugomba kwira. Yo aka kantu kanyohe kuko mugomba kwira. Beti yo kije abantu barakora. Mwijoro murakora cyane muraryama. Yo aka kantu ndabibutse ko umuco ishengero n'umuco. Yesu yaje mu muco. Haleluya. Amen. Usomera ko kantu twumva. Ishengero twebwe igikomba dufise n'iki? Ni cy'umuco, ni cy'umuramo. Umve Yesu icyo jambo yavuze ngomba senge. Microphone. Twebwe dukwiye gukora ibikorwa by'uwantumye hakibona. Dukwiye gukora ibikorwa by'uwadutumye. Yesu yarafise misiyo yatumye, kandi nawe Imana yakunze gifise ivyo igomba kugutuma. Dukwiye kubikora hakiri kare. Soma umve kare. Buhava bwira ataho gishobora gukora. Buhava bwira kuko nibwira ntituzosubira gukora iki? Gukora. Buhava bwira ataho ushobora kugira gute? Kwira biri mu buryo bubiri. Ushobora kwira bikakuzanira gusaza bukaba bwije. Ushobora kwira urupfu rukaza bukaba bwize. Ushobora kwira inzambi ikavuga bukaba bwize gute? Nimushire ikinya, nimushire ubwoba katika nchi. Wowe mu bantu Imana yatoranije, kandi yamutoranije gukuriza ubutumwa ahantu hatari hake. Apana ministeri batanguye hajya n'igihe atari kinini cyane, uzoyisiga hajya ugenda handi. Ahubwo urategura nk'umuntu ategurira
bashobora kugushigikira kandi bakazokugeza ahantu uja gukora, ariko birasaba amasengesho menshi. Frere, amasengesho menshi. Niko ndabyigwa amasengesho menshi. Niko ndabyigwa kuduka ku ngazi yo gusenga cyane, kuko igihe niko ndavuga ku gihe, igihe kigiye kugera kandi ndabona si kirekire. Niko ndumva igihe gito cyane kugira ngo Imana topasi ikirambira ko ibi bintu yabikubabiye usanzwe ubizi, urabifise, biri mu nyandiko, biri mu masezerano. Ntabwo ari ubwa mbere watangiye kubigirirwa kure, urabigirirwa n'iyuri, wabihanuriwe na benshi, ariko noneho Imana irambwiye ngo igihe kirageze ngo yasezeranye isohoza ibikorwa. Ufise ijambo muri wewe kandi ufise gutinya Imana, ariko hari ikintu ukwiye gukora, ugusenga kwawe kuzana ibitangaza mu biganza byawe, kuko amahanga agiye kwemezwa n'ibitangaza. Ibitangaza mu biganza byawe, ibitangaza mu kanwa kawe, kuko hari abantu ugiye kubamo batazokwemezwa n'ijambo, ariko bazokwemezwa n'ibitangaza. Nico gituma bisaba gusenga cyane, kandi ndagiye kugusenga kugira ngo Imana yo mu ijuru ishire ibintu bibiri mu biganza byawe. Imana ishire igitangaza mu biganza byawe, kandi Imana ishire iyerekwa muri wewe kugeza ku rugero amaso yawe abona kure, akabona ibyo atahora abona, uburyo uzoza ububwira ikintu ejo hirya n'ejo kitaba, akabona igitangaza. N'abantu bagiye kwerezwa ibitangaza. Isi ya none irarushe, isi ya none irananiwe, isi ya none iragowe, ikeneye ijambo riherekezwa n'ibitangaza. Ikeneye ijambo. Mana yera, se umwami wacu Yesu, ndasengeye ibi biganza, ndasengeye umukozi wawe wahamagaye mu gihe nk'iki, ndasengeye umukozi wawe watoranije mu gihe nk'iki. Hari ubushobozi waduhaye, hari amavuta waduhaye y'ibitangaza arutwumiza. Bya bimuga biriko birakirira hano, bamwe bariko barakira amakanseri, bamwe bariko barakira amadiyabete, amapetansiyo, babandi bariko barakira indwara zananiranye, babandi bariko barakira ibyananiranye kwa muganga, bariko barakirira hano. Uyu mwene data kumbure wamuzanye muri iki gihe kugira ngo arahure ingabire, arahure ibintu nk'ibi. Ibi biganza ndabisengeye, arakeneye mu kuzunguruka hirya no hino, mu bazungu, mu bahambaye, mu bakomeye, abasengere ibindi bushobozi, yakire gutemberezwa, yakire ku rundi rugero. Avuye ino agishikayo azobona ibitangaza, umwiyereke mu rugero rukomeye, umwiyereke mu rugero ruhambaye, ibimuga biguguruke, abazosengera batakira bakire, abari barusha baruruke, abone ko by'ukurota pasike lote. Imana yakuzaniye kugutereninga nawe, Imana yakuzaniye kuguhingura, Imana yakuzaniye kuguhingura, kandi urava ngaha. Imana imbwiye kuri buve ngaha hari ibintu bishika bitatu bikomeye utwaye kandi bizofasha hafi isi. Imana iri muri Afrika kandi Imana iri muri Afrika. Afrika igiye kuzofasha n'amahanga yose. Yesu namusengera, muzuza ubushobozi, muzuza ububasha, muzuza ingabire, yemeza amahanga, ahindure bamwe bigira ibitangaza, babandi badashoka, intagondwa z'ubutaka lote mwenetu. Murashobora gutera iyindi. Haleluya! Ko numva Imana iri hano, ko numva Imana iri ku kazi. Tenai profesa hano uracha
uyu mukongomani ariko arancokoza. Uyu mukongomani aje kuncokoza. Uko nanichokoza wanikomeye. Reka ndababwira umuntu akereye kumpa. Nababwiye ko amafaranga ari umuzi w'ibibi byose. Niko niyigishiriza muzanye amafaranga ngo ndabasengere nca yashiraho mu giseke nimumunda cyangwa ushaka ingabire nushaka kugira ngo ndayiguhe. Shira hajya ndagusengere ndagufata. Hiragufata. Turamusengeye lonti pasike meneta. Okay. Turamusabiye ubufasha kuva hejuru. Turamusabiye kugirirwa neza n'Imana. Turamusabiye umugire neza. Umukozi wawe muduze kugenda ingazi. Mushigikiye mubere Imana, mubere inyishu, mubere umutabazi, mubere mwana. Ndahamagaye Imana nkorera. Ndahamagaye Imana yo mwijuru. Ndahamagaye Imana itananirwa. Ndahamagaye Imana icindiraho zitari. Ndahamagaye Imana ikora ibitangaza. Uyu mwene data mwana ari n'ingabire yo gusenga ku rugero rukomeye cyane. None ndamusengeye umugirire ubuntu, umushigikire. Avabwira ataho bishobora gukora. Yo shaka wingereza. Amen. Dukwiye gukora abadamu. Wa mudamu we warize amashuri uzi gusoma. Warize wa papa warize. Wa musore wa bigeme warize. Mutwe wize. Ni wize kumenye gutangaza gusa gukora akazi kanaka ariko wize mission yawe Imana yaguhaye no gukora ibikorwa byo wagutumye. Iyo mission yawe gukora ibikorwa byo wakugize byo wagutumye hajya ku nteburi hajya ku kazi hajya uherereye hajya mu muryango hajya mu rupangu muba muvukana bavyemera batavyemera kora igikorwa butarira kuko bugiye kwiga. Yo hari ahantu wanyoherero hamwe n'ababwira. Hallelujah. Amen. Dukwiye gukora ubukorwa igikorwa tuba dutumye butarira. Isi yose mubona ihagaze mu biganza by'ishengero. Navyumvise. Ibikorwa butarira nibwamara kwira nta uzosubira gukora. Kandi babwire nibwira abadandaza ntibazosubira kudandaza. Iyo bwije abadandaza baradandaza. Bakora ku buraho. None mw'ijoro nibaza kunama mw'ijoro ariko si ibihe byose. Ariko Bibiliya yabariye ngo dukore ibikorwa butarira. Isi yose ikirakora kubera butarira. Abarongora bariko bararongora kubera butarira. Abiga bariko bariga kubera butarira. Kubera abo muco ishengero ry'Imana ariko muco ibikorwa n'ubutumwa iracyari hano ku isi bitari turi ibikorwa bikunda genda neza. Ishengero rigamba hano mw'isi. Isi yose izomwishima. Ibikorwa bizoba bigize. Isi yose izobihagaze. Porogaramu y'isi izobihagaze. Kalendariya y'isi izobihagaze. Ishengero niwo muco. Ishengero naho abantu badatahura ishengero ry'Imana. Naho abantu badatahura ishengero bagakiza icarico. Porogaramu y'isi yose iri mu biganza by'ishengero ry'Imana. Niba mubona ibintu biriko biragenda neza, abaganga bavura, imiduga igenda, indege ziguruka, izuba nuko ryaka, nuko bitarira, inzamba niravuga, uzoca utangura kwira, ibintu byose bizoba bihagaze. Mwumvise umumaro w'ishengero. Yesu we ishengero. Mubaha abakizwa, mubasha Imana. Nibabona umuntu yubaha Imana, ukabona asenga Imana, umwubaha umutinye, kuko ibikorwa byose uriko urakora naho waba uri umupagani ni ukubera ishengero rikiri mw'isi. Dusomere wumve. Ikorino wa kabiri gatandatu murongo hera ku murongo w'indwi. Mw'ijambo ry'ukuri mu bushobozi bw'Imana dufise ibigwanisho vyo kugororoka vyo mu kuryo n'ivyo mu kubamvu. Ibigwanisho vyo kugororoka mu mpande zose bandanye. Mu cubahiro mu gakengegwe mu mugayo no mw'ishimwe. Twiyumvirwa nk'abanyabinyoma batuzi n'ababesha ariko turabanyakuri. Turabanyakuri mbere y'ijuru. Twiyumvirwa nk'abatamenyekana ntituzwi ariko turi barurangiranwa cyane mw'isi no mw'ijuru. Tuboneka nk'abagira bapfe ariko raba turacyariho. Turi bazima. Tuboneka nk'abahanwa ariko ntitwicwa. Tuboneka nk'abababara ariko tunezerwa iminsi yose. Tuboneka
tuboneka ku murongo w'icumi tuboneka nk'abababara tuboneka ariko tunezerwa iminsi yose kandi twaherako tuboneka nk'aboro ariko dutungisha benshi tuhagarara aho gato tuboneka nk'aboro ariko batunze kubera yes ego bashaka bagira ibikwegana ni ukubera twebwe umunsi twavuye hano za rukwegana zizohagarara ego amafaranga bayafise bazoyaterana umunsi twavuye hano nibarye ni ukubera twebwe nibanezerwe ni ukubera twebwe nibambare ni ukubera twebwe nibubake amazu ni kubera twebwe ariko iyumvire nimba ushobora gutungisha abantu imana izoreka kugutungisha kwebwe nimba uri umuti w'abantu uzoreka kuba umuti w'ubuzima bwawe haleluya ushobora kuvura abantu hanyuma imana nayo ntikukorera ikintu dutungisha benshi tuboneka ako kantu banganya ako kantu batwumva ndafashije tuboneka nk'abatagira icyo batunze yamara dutunze byose amen haleluya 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 dutunze bingahe so dutunze amafaranga dutunze n'agakiza dutunze no kunetereza ubushobozi bw'abadayimoni dufise ububasha bwo guhamagara ibintu bikaza dufise ububasha bwo kwimura ibintu imisozi ikimuka dutunze byose dutunze bingahe byose imisozi irimuka abamwakiriye yabahaye ububasha bwo kurema bitwa abana biki ndafashijwe jyaho naho noshaka nkirekera ndafashijwe dukorera imana nk'abazopfejo ufise igihe gikoreshe vuba izi ndege ziriko ziraguruka nuko tukiri ku mavi kubona umuntu yurira modoka akayitwara akayikatisha agashika nuko ba Yosefu n'abandi tukiri ku mavi duhamagara imana ijuru naryo rikaca riraba hasi nta wundi riraba radare z'ijuru amabise ibintu byose by'ijuru mw'ijuru nta kazi bafise nako kuraba hasi gusa baguma bamurika hasi mw'ijuru nta bindi Yosefu ibitero biraje inama y'ubwenge ikirakorwa hariya kwa Ejide kwa Shantari kwa Tuaneti kwa Morisi kwa Naka baraje elevation n'abandi batanga inama y'ubwenge ijuru bize ijuru rikaca rihaguruka bagupangira inama y'ubwenge ijuru naryo rigatanga ubwenge bwo kukugira neza Mana ishimwe Imana tugire neza ho reka ndangize mbega nurangiriza ku kari ni kamwe nababwira ngo umuntu ntapfa yamaho ako kari murashaka kukamenya yo reka ndakababwire ndangiza ncasenga umuntu ntapfa yarabayeho kaba kabaye urashobora kwibaza ngo mbega none iyo umuntu apfuye ubuzima bwiwe buba buheze hajya ntibuba buheze burabandanya reka subira inyuma gatoya mbega umuntu aja mu ijoro gute cyangwa umuntu aja mu muriro gute reka mfate umuntu hagira umuntu azahana ngo basa ndakwitiza uyu mubona ari hano nguyu uyu mubona ari aho arimo abantu babiri uwa mbere ni uwaboneka ariko hari n'uwundi ataboneka Bibiliya itubwira yaje ava mu ijuru uyu mubona uyu ni ibyondo Imana yaremye ibibumbamo iki gihabuzingi kandi iki nicyo gisubira hehe mw'ivu mugabo birivuga ngo mwirema usomye hariya mu itanguriro ugasoma mbere no mu musiguzi ngo imuhumekeramwo umuntu irarema ikihumukeramwo umwemu uwo muntu acaba umuntu akwiye uyo muntu rero yaje ava mu ijuru azosubira hehe aka kantu ko murakuba iki gihabuzingi cyavuye
cavuye mu vyondo kizosubira mu vyondo. Ariko hari umuntu yaje ava mu ijuru, uwo muntu yavuye mu ijuru yitwa Fredi, aja mwiki gihe hawuzi igice vyondo kiba kiramugumamwo kugira ngo gikorane akoresha ibintu vyose. Ariko igihe nicagera uwavuye mu ijuru azoswisubira hehe? Igihe namubona umuntu arapfuye nawe apfuye komuteri ni nka kujya kwa bande kasete canke bakuramo CD kuri ekrani ibintu vyari bihari bikaca bihagarara, hama bakaca bakuramo CD. Iyo CD ibirimwo ibintu no kuvuga uyu muntu yavuye mu ijuru ari muri Fredi ni CD nka kujya umuntu akura mu bintu akaca yigendera. Reka ntange akarorero kumvikana. Ijyamire ngaho uyu Fredi yabamuka guhora uryama panga kubikira sawa. Haleluya. Ngomba mpeze mu ndabe gatoya. Uyu Fredi namutohaguruka muravyumva. Uyu Fredi arasinziriye kandi arasinziriye arimo ibintu bibiri, arimo impemu y'ubwenge imwe yava mu ijuru, arimo n'umubiri. Noneho mu kumusinzira Fredi mbega mwese muhora murota? Uramaze kurota? Sawa. Fredi ararose kandi mbega iyo umuntu asinziriye aramenya ngo muri saa sita, aramenya ko ari saa munani. Iyo yoryama akamara nk'iminsi 5 akikoma yomenya ngo iminsi 5 iraheze, niyo cyayibaza ngo niho akiryama. Niyo umuntu yapfuye nuko nyene, iyo yapfuye naho yomara iminsi 100 umusazi wovyuka umenga niho yari akiryama. Iki kintu muri ko muracyumva? Fredi rero ngo araryama agiye ararose agiye muri za ndoto. Burya kurota ni ujya muntu yavuye mu ijuru arota ararose yiryamiya. Ariko indoto ya Fredi, umuntu original wa Fredi umwe yava mu ijuru ari mu cyamuzo, ubageze mu cyamuzo. Ariko Fredi ari happy. Mugabo umuntu original ari mu cyamuzo, mbega ari mu cyamuzo aboneka ari Fredi akwiye none ntabona yirukanga ka Fredi. Nimba sambana ntabona ariko arasambana nyene, nimba yiruka ntabona simba aje mu mwobo akora ibintu vyose. Ariko umva hatabaye ba Fredi bangahe? Umwe araryamye housing, ariko Fredi original yavuye mu ijuru ari mu cyambuzo, ari mu cyambuzo yiruka, ari mu cyambuzo kandi ariyumvira, arapanga imigambi yose. Kirumvikana bagomba kumutema arababara no kurirarira n'umutima urasimba mu buryo bukomeye. Reka ndakwereka akarorero. Hagiye umuntu apfuye agacikana, iyi mwemu dufata akarorero. Fredi original mu cyambuzo agumyeyo, hajya Fredi hamatovyuka hagahera iminsi nka 30. Fredi original ari mu cyambuzo, mbega Fredi ngiyoba yapfuye. Ingene rero umuntu aca mu ijuru tahura kakara. Umuntu original hadi banagora chikana. Uyu muntu original abavuye muri Fredi abayigendeye muri vya bibanza bingahe bibiri bahamba kijya gihousing. Ariko iyi mpemu original y'umutima igenda ukunyene, isokoka ukunyene, ije imbere y'Imana ukunyene, ija mu muriro ukunyene kujya nyene mubona umuntu arota. Akarorero iyo avuye mu iryo yerekwa akacaza agasuna muri Fredi akacakambuka agakambuka bariko bamwiruka ko bamukubita umubiri wose n'ucugira ingora. Umuntu original yinjiye mu mubiri, umubiri ucugira ubwoba, ututangura kujugumira, atatangura kwibaza ivyo yarimo. Muriko muratahura? Atatangura kwibaza ivyo yarimo. Iyo umuntu acikanye rero avuye mu muntu agenda nko kugenda. Yego kujya nyene ko mu ndoto aje imbere y'Imana akwiye mwisi y'impemu, aje imbere y'Imana aciga urubanza kujya nyene. Kuzuka rero biroroshe cyane, kuja imbere y'Imana biroroshe cyane. Reka ndakubari iyo umuntu apfuye abagowe cyane igihe agiye mu muriro, kuko ababara kwa kundi nyene, umutima uja mu bagogo kwa kundi nyene. Muriko muravyumva? Nicyo gituma n'umuntu mu gucikana rimwe na rimwe agacikana aja mu muriro, uzobona nigana azura amaso agwana. Nani kugira neza guhiyereka giza dutere haleluya.
yo arasinzira muba muri ko muravuga akisinzirira gutyo ukarindira ko muri kumwe kamuhamagara we yagiye kera kubera iki abandi bapfa batwenze abona abamarayika akabona ibyiza agasinzira bimwe byo kunigana hagize avuga yagiye kera hari n'ikintu utakorako asinzira bivuga ngo umukozi w'Imana avuze ngo icyoma nkazopfa nk'uko abagororotsi bapfa nimba uri umwana w'Imana ukwiye gupfa nk'uko abagororotsi bagirana bapfa abapfa barasinzira ntibanigana igihe cyose uzoba n'ikimenyetso cyo kugwana uyo muntu aragiye ahantu habi ababona iyo ariko araja anigana ngo yiyatse imamba ngo yakoze ibiki aragiye ahantu habi umugororotsi arasinzira mugororotsi arasinzira Imana ishimwe oya Imana ishimwe cyane amen lo pasike lote nicyo gituma bene data kirageza kugwana intambara yo kugororokera Imana mu gihe cyawe n'iki gihe nyine n'iki gihe Bibiliya iratubwira ingene Lazaro yari umuntu w'umukene afise ingorane nyinshi ariko Bibiliya itubwira ngo arapfa yigendera mu gikiriza cyane cy'Aburahamu hanyuma umutunzi nawe arapfa apfuye ashikira ahantu habi nababwiye ngo umuntu aravuga umuntu aratembera umuntu arakora umutunzi agezeyo ni nka kwa kundi rero nababwira atangura kuvuga ngo atangura kubona ahantu habi atangura gusaba Lazaro ndunga ikirima rimwe ryo nzinzimye ku rurimi nkorera ibi no kuvuga ngo ubuzima bwiwe bwari bwagiye direct bubona yari umuntu agenda imbere y'Imana yaranasabye nima rimwe ngo rimuzimye ku rurimi uragowe mene data utazoja mu ijuru reka ndangirize ko ijambo Imana ibafashe amen nagomba nkora iki hari itangazo ngomba gutangaza kandi itangazo rikomeye cyane kandi mu gihe cyawe Imana igushoboza ukuri mu gihe cyawe Imana igushoboze kugirana ku munsi wa gatatu ishengero ryari rikoraniye hano imvura iragwa imvura iguye aho hose hahindutse amazi kare imvura yaguye mu gatondo najugumye nimukuza kurya imitsima gusa ugasengera ugakira ukagenda ariko tuzosenga niyumvira ko kuwa gatatu abantu babari baki bazosengera hajya haruguru gato ntituzohagarika kuwa gatatu tuzosengera hajya nta kibazo ariko nizera ko kuwa Mungu hazoba hasakaye neza kuwa Mungu ngumenya ukabona kuwa gatandatu hadasakaye neza hose hazoba haheze sawa ibikoresho ni mu amafaranga erega tukeneye ibyumejo n'amasima zana amafaranga dusenge ngomba ndabasengere n'imbabazi ndazibasabira mu nyuma y'amafaranga imbabazi zozo mwazihawe hari umuntu yumva agomba kugirirwa imbabazi ku bijyanye n'ijambo ry'Imana twumvise ngomba ndamusengere ariko ngomba ndababwira by'ukuri ahantu tuhubake twarubatse ku Musaga mu mwanya muto twarubatse n'ahandi mu gihe cyawe gira icyo ukora kwiga ingoro y'Imana ahantu ariko harakirira ibimuga ahantu ariko haratabarirwa abantu turiko twitegura kubaka urusengero VIP rukomeye cyane ariko ndakeneye umuntu aza hano atwubakira ahantu icyafise cyose agira icyo atanga kubw'ingoro kandi sinza gusunika abantu nimba munkunda mugakunda n'Imana by'ukuri kandi mukananyemera nkuko nanje ndabemera tuve ngaha twubatse iki kirimo ndabemera ndanabakunda kandi vraiment apana ibintu byo gufyina ndazo ubukene burahari n'ideni worirya n'inzu yawe iri kirapfa wogira icyo ukora mutume muja mu madeni mugabo twubake inzu y'Imana uteka umutwe urabe icyo mukora ku matipe azoshirwa ahantu ku masima azokora ahantu ku bintu byose bizokorwa ejo n'abakristo tuzokoresha abafundi babimenyeye neza batwubakira ahantu heza aba hataramure haje hejuru haba ahantu heza hatari muri risk mu mwanya tukirondera ahantu iwacu
tube turasengera ahantu heza. Hariho n'abandi ngomba gusengera Imana yahezagiye bagize iyerekwa umugwi wo kuwa gatanu bagize iyerekwa bwo kugira amapave yo ngaha hasi bakaringaniza bakashira utuntu twiza tuduze umugwi wo kuwa gatanu nawe turagira pave aha bahapave bahashira ibintu izintubo siveho. Yesu abamugisha baratanguye kwitanga baratanguye gukora n'abasima nabonye ariko araza kuva kuwa gatanu maze hezagire abasenzi bo kuwa gatanu bagize iyerekwa rikomeye cyane kandi bahumugisha mu buryo bukomeye cyane hejuru habe heza hasi habe heza ariko muba mwatanga muba mwaje hano ndakeneye abantu hano bagomba kugira icyo bakoze muri repentance. Rero abantu barakunda ijambo ariko ntibakunda gutanga barinda gusunikwa bariyumviye dukwiye gutangura ubu tugomba kubanza gutanga amahera hano apana byo mu biseke tonda ibyo mu biseke nibyo duha miliyoni 10 apana ibyo mu biseke nibyo duha miliyoni 10 cyane hano tubonera abantu bakorera ibyabo gusa bagakunda ibyabo ariko ibyishenge iby'Imana byo ukabibonera ngaho tunda ndagomba mpezagira abantu kandi hari gihe ariki Imana yasizeho gupima abantu nababonye gusa bagomba kuba ku rusengero ni deni urige n'ibyo wagomba kubaka by'iwawe bireke. Musi umwe Dodiko yagomba kubaka inzu agomba kubaka urusengero yarafise amabati 200 yagomba kubaka inzu yiwe. Iyo nzu yarafise yagomba kugira chambre 207 afise amabati 200. Ndamubwira ubutumwa bwiza yumva icyo Imana yakoze kwa muganga burajana amamiliyoni bakayajya hirya no hino ukifuza mu bapfumu bakayajya ukaja hirya bakakugira amagizame mu mpande zose bagabika bakayajya waza hano tukagusengera ugakira ukacugera ukibagira ngo Imana uyijanye ideni. Ndabizi yatanze amabati 200 avuga ati ndayatanze mu bikorwa by'Imana muyasakaze ahantu mugomba gusakara. Imana yacimubakira inzu y'ibyumba 9 atade ibyo byarabaye. Rero iyo udakoze kuki mwabari mumwe n'abakristo bakora mwe muracana ngaho mwicana mutanga ryari bakarorero hano ubwo nta bintu byo gufira hano mwese abandi muriko muraraba bagomba gukora mwe mubabwira ubutumwa nitwebwe twihera ko tubabwira ubutumwa bw'ibyo tuzotanga tudakoze. yewe jewe ndatangiriye 500 nije ntanguye no musi ngenda ndayatanga madamu ayarondera yo gusakara turagomba nta data twese ubizi. Aha rero mwese muricaye mwumva amakuru y'abagomba kwibibira. Ndabizi ko muyafise amafaranga igituma muyafise nta musti muraburara igituma muyafise ndabizi neza wotumutanga yashoka baho uko ni wo bura gutanga igituma muyafise umuntu yogwara mu biwaye kuwakanga wo buri muri Tanganyika keya ubura gutangira Imana mugabo naronka yo gutanga kwa muganga. Sindabipfuriza kurwara kandi Imana ibarinde indwara mu buzima bwose kugira ngo ibikorwa mukore mubaka inzu y'Imana. Niwe agomba kugera ku rugero rukomeye cyane imenyereze gutangira Imana. Hari abantu batinya kuza hano. Yesu we aba bantu bose ntibovugira rimwe sinkeneye ko birirwa bavuga nimunzanire utuntu bandike ikintu bazotanga kuveje umutwe w'utupapuro umuntu wese yandike sinkeneye ko birirwa babandike baze babandike ikintu cyose kandi ubunyene mwaka kandi dukeneye babiri gusa dukeneye imiliyoni 10 ejo kushika ku munsi wa kangahe habe haheze kandi
kandi umuntu atange nk'umuntu ariko arubakira inzu y'Imana ugira inzu zo kwirata hari ibintu zo kwirata imbere y'Imana Imana yafashe uwita Abrahamu Imyaka umwana wiwe w'ikinege iramupima kugira iramukwizera kwiwe amaze kubikora Imana avuga ngo kuko nzivyo ukaba umaye umwana wawe wakunda cyane atawundi ufise ndakugize sokuruza w'amahanga hari ibintu biba kugira ngo Imana ipime abantu iyandikishe wari ukwiye gukora ikintu gituma usigara uhuhutwa n'umuntu umwe hano yokubaka n'umuntu umwe yokubaka kenshi Imana nawe ayipime ivuga ngo Mana ndagomba kugupima narakubakiye ndagukora n'ibintu ariko nanjye ngomba ndakugeze ndi mu bihe bidafatika ndi mu bihe bitoroshe numvise ko umuntu wese akora mu gihe ciwe iki gihe Mana cyo gupimwa nanjye ndagomba ugira icyo unkorera wubaka inzu y'Imana uzoza uraza mw'iyi nzu uvuga ngo Mana wibuke ko igatibe ari je nayiguze wibuke ko hajya ahantu bariko barakirira indwara ari jewe nagize icyo ukora vumbuka niwiyumvire abantu b'Imana narinzi yuko ahubwo none ubu wokubahuka ugataha atari ibihumbi basi na 10 utanze ahantu bakazohashinga amatibe bakahashinga ibintu byose bagakora ibintu byose atari ibihumbi na 10 basi Yesu we abantu bakaguma bakirira indwara hano ibitangaza bibera aha abantu bataha nawe Imana ukaguma ivuga ngo Mana ngirira neza gusa kuyasumisha umunsi umwe akabahetse kandi ataho yandikwa handika yandikishe abazanye ayabona bashire ngaho giseka abazanye ayabona bazanye abona bashire hano mu giseka bayazanye abazanye amafaranga aboneka baje bayazanye ngaho ha ibi biseke shira hano ngiye kubasengera abaje bayazanye abazoyatanga ejo abazoyatanga kuwa kabiri kuwa gatatu gushika kuwa gatatu kuwa kane tuzoba duhejeje mu gatondo tuzana amatipe n'amasima n'ibiki na garavier ni mu gatondo abafundi babebeje bariko barakura kwa abandi Mana yaraduhezagiye yatutungishije benshi muce mutubwira ndizeye ko miliyoni 10 zirumve ngazibonetse ndabizi neza cyane nawe uzobizirenga icyo uzokora kandi si byo gusa uri n'umugenzi ubwira hari icyo yokora mubwira ati urusengero rwacu rwabaye tabane ejo mu gatondo ruzobagwa rusa n'urwasambutse ejo harapfa hose byose bizoba byaparanganye bwira abagenzi ba saba ifashanya ubu nyene pasiteri atanguye kurungika ama message abagenzi bawe tambura babwire naje ngomba ndabandikire abari hanze terereza twashikiwe n'impamvu ituma tudashobora gusenga kuwa Mungu atacokogwa andika rungika bene wacu bari hanze wizatunga bari hirya no hino reka mbwire abari ku mbuga abari hanze abari kuri Facebook abari kuri YouTube gira icyo ukora turungikire gira icyo ukora hari nimero rungika gira icyo ukora tubarire amanimero y'uwacu barayazi hariho 69 52 68 mutwandikire mutubarire 69 50 twandikire mutubwire icyo ushobora guterera tukivuge abari hanze muri ko murakurikirana kuri YouTube terera mu nzu y'Imana natwe turabaterera amasengesho turarungika amasengesho tukasenga Imana igira icyo yokora nzabona abantu bari hanze bafasha ku rusengero n'abamutasengana mufise mu miryango genda mubabwire babandi mukorana mubabwire ati dufashe turasabye ifashanyo y'igikorwa kanaka ku munsi wa Mungu hazobe hasakawe ejo mu gatondo kakare bazotangura gushira mu magrupu ko azoba hameze mu bikwiragize musaba ifashanyo ikibintu kwiba ariko kuvuga inzu y'Imana gusaba ifashanyo n'intererano mu nzu y'Imana gutya kibikintu ciza cyane gikomeye cyane kandi nta muntu yokiganya oya n'ikintu cy'umumaro kandi gituma Imana hari kizokora Yesu aramugisha mutambure kubikora Ivyo
kumwe Pastor Ivyo yatanguye kwandikira abantu abamenyesha ibiriko birakoreka asaba imfashanyo y'igikorwa c'Imana kandi ndabizi neza ko hari Imana iza gukora namwe murafise abo muvukana mbere cyo nico nzokwigisha ejo nico nzokwigisha mu gatondo sizere nzobangeze hano duhejeje tuca turira hejuru abafundi tuca tutunganya ibintu neza urongoye programa y'abigisha bigisha mu gatondo nihaye umwanya arampunga nawe wihaye ejo nico nzokwigisha haleluya reka rero dusengera abantu mu buryo bubiri dusabira imbabazi abantu bakomeretse mu mutima abo shetani yarashe umwami mu gihe abo abatakoze ibintu bitagenze neza mu gihe cyabo hanyuma twongere dusengere n'aba bantu bakoreye Imana haleluya twinginge abakozi b'Imana shike hano umwanya twarengeje ku iminota mikeyi ariko umwanya uracari mwiza asabira umugisha abakoreye Imana abanza asabira imbabazi abihana kubw'ijambo igihe cyaragutwaye nabi igihe cyatumye uhura n'ingorane zitandukanye ariko reka tumusabe agusabira imbabazi kugira igihugu ikoreshe neza inyuma yaho aca asabira umugisha abatangiye Imana n'abatashoboye gukora ukunyene ndazi ko hari icyo bashobora kuza bagakora reka abikore kaze mu izina rya Yesu ukibakunda. So Father God, none mana data, give them strength bahereza inkomezi for whatever they will pass through. Ibyo bazocamo byose let they stay firm. Bahereze mwami mana bakukobo kubandanya bakumera so that they can achieve the mission. Ngo bashobore gushika ku ntumbero bafise. Any spirit in them yours that will go to them. Isoza iteruza the spirit of devil imhemu ya Satan, the spirit of Satan imhemu y'umwasi that can pull them back ishobora kuba kwegi basubiza inyuma may it be stopped in the mighty name hagaritse mu izina ry'umwami Yesu. Give them strength because the Bible says Father without your strength cannot reach to any. That is why you ask in this to overtake their lives so that they may achieve the mission. In the mighty name of Jesus. Pray. Amen. Applaud the Lord. You can sit down. We're going to pray for the people that did the contribution. Let me tell you something. This place, it's a place of a blessing. And you will never expect a place of a blessing to look the way when he built the house of the Lord, everything in his entire life started to. So I believe as you came, as you contribute for this work of God, I stand as a man of God. Whatever you will need in your life, may you receive it in the mouth. May you receive it in the mouth. Stand up on your feet. The one that's contributed. We're going to pray for them. Father, thank you. I believe today this is how you wanted it to be. Because you are the master of time and the plans. Father God, in your principles, if somebody came, you don't stay with the death of somebody. I declare and decree that let the heaven of blessing start to flow in the life of your people. In the mighty name of Jesus, receive
kwakira umugisha kwakira umuhezagiro your heart desire ibakire bihwanye n'iby'imitima izina rya Yesu Kristo wakire when you come out witani of your house yanze y'inzu yawe when you come in kandi wishitani in your house umugisha wisoke kandi wishira utembe intara this time kwera kano kanya anything ikintu cyose that you were looking for wari kurarondera let the Holy Spirit reka mpemu yera start to give it to you atangure kugiguhereza mu izina in the mighty name of Jesus atangure kugiguhereza mu izina rya Yesu atangure kugiguhereza mu izina rya Yesu. May God bless you. Mani guheza kiri. Amen. Amen. Tukomera amashumwami Yesu. Tukarangije ariko n'umuntu afise icyo ashobora gutanga gishobotse kubayabaye igiseke kiri hano ntugende udatanze uvuga amatangazo atubwire urutonde rujanye n'amatangazo zika shetani rwose mu izina rya Yesu ndaburizamwe inama z'umubi ndaburizamwe inama zateguwe shetani arakozwe n'isoni hari ubushobozi waduhaye bwo kurambika ibiganza byakire ubushobozi bukore ubushobozi bukore ubushobozi bukore ubushobozi bukore mana nditeze kwibirwe abantu bose bamukoreye bagiye kubona igitangaza c'Imana urakoze icyubahiro k'ibicaba amashimwe aba yawe ubaho umugisha satani atsindwe abadayimoni batsindwe imitego gatatu itegurwe abarozi bananirwe ivyobo binje bifurirwe mu izina rya Yesu uyu munsi nditeze umugisha nditeze ibitangaza kuko waduhaye ubushobozi bwo kuba mu bihe reka ibihe bikome ibihe bizana isezerano ibihe bizana umugisha ibihe bizana kurobanirwa ibihe reka Imana ikugeze mu gihe cawe ikurengana igihe cy'umubabaro ikurengana igihe cy'amarira ikurengana igihe cy'agahinda ikurengana igihe cy'ubugaragwa ikurengana igihe cy'agahinda ikurengana igihe cyo kugosorwa reka izana ibihe byawe byo kwirungwa izana ibihe by'umunezero igihe cyose gifise umwanya waco umaze igihe mu bihe bigoye reka winjira mu gihe cy'amashimwe tumvise yuko hari ibihe by'amarira ariko hariho n'igihe cyo kunezerwa tumvise ngo inyuma y'igihe haba hari ikindi gihe kigomba kuza ibihe by'umukobwa umuntu wese arimo hari ibindi bihe ndazi ibihe turimo hari ibindi bihe byo kuja mu ijuru birahari ibihe byo guhezagirwa birahari ibihe byo gushikirwa n'ibihe by'umunezero birahari turi mu bihe ariko turiteze ibindi bihe kuko igihe umuntu abamo haba hari ikindi nyuma y'icyo none turagomba ikindi gihe gitandukanye n'icyo turimo urakoze mwami tuduze ku ngazi y'ibihe byiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo akiri igihe cyiza Imana ikugeze mu gihe cy'amasezerano mu izina rya Yesu Imana ikurenganisha igihe cy'ubugaragwa mu izina rya Yesu Imana ikurenganisha igihe cy'amajambo mu izina rya Yesu ikurenganishe kuba mu gihe cyo gufata byanka ariko ube mu bihe byo kuvugangwa ibihe byo gushitsa amasezerano ibihe byo kwemerwa ibihe byiza bikugereko mu izina taha ibihe byiza genda ibihe byiza rara ibihe byiza tembera mu bihe byiza akira ibihe byo kwakira akira ibihe byo kwibukwa akira ibihe by'umunezero gendera mu gihe cyawe mu izina rya Yesu. April 9 turabandana.